Убаастабыллаах Сахам сирин дьоно, мин Седалищев Николай Иннокентьевич диэммин, билигин 68 сааспын томточчу туолбут киһибин. Бу өр сыллар усталарыгар рабочайтан саҕалаан араас салайар үлэлэргэ үлэлээн кэллим. Дьэ, маннык диэн эттэххэ, 40 сааспын туолуохпар дылы нэһилиэккэ кыра Уус Маайа бөһүөлэҕэр Күп диэн нэһилиэккэ араас үлэлэргэ үлэлээбитим. От-мас мастааһынан, от оттооһунан чэ барытын илиибинэн атахпынан көрбүт киһибин. Ол Ол Күп сэлиэнньэтигэр сэбиэт председателинэн, кочегарынан, тутуу бригадатын бригадиринэн, араас үлэлэргэ барытыгар үлэлээн кэлбитим. Ол курдук оттоһун бириэмэлэргэ салалта даҕаны үлэтигэр совхоз директорынан, совхоз отделениетын управляющайынан, ферма коллективын бригадиринэн үлэлии сылдьыбыттаахпын. Онтон чэ ити салайар үлэни улуус дьаһалтатыгар эмиэ Уус Маайаҕа уоннан сыл үлэлээбитим. Онтон кэнники биэһэн сааспын туолан бараммын Дьокуускай куоракка киирэммин правительство иһигэр киирэн үлэлээбитим. Онно үлэлии сылдьаммын, саҥардыы үлэлээн иһэммин Бу бэйэбит Сахабыт сиригэр, именно Дьокуускай куоракка алдьархайдаах улахан сокуону тутуспат кэмнэр баар буолбуттарыгар түбэһэн хаалбытым. Онон этиэххэ наада, эдэр эрдээҕибиттэн тыа сирин дьонноро тыа сирин дьонун олоҕун айас хайдаҕын билэр киһи буоларын быһыытынан манна салалтаҕа сыыһа дьаһаныылар таххалларын төрүт сөбүлээбэккэбин тон аһаҕастык критикалиир кэпсэтэр утарсар көннөттөрө сатыыр суолга киирбитим. Ол курдук бу манна эһиэхэ биир кумааҕыны көрдөрүөм этэ. Бу АИ АИ А1 6249 диэн Вячеслав Анатольевич Штыров илии баттааһыннаах контрольнай карточка. Манна буһурулла сылдьар Седалищев, заместитель начальника УГРУМО при правительстве об обращении с заявлением в Конституционный суд Республики о проверке соответствия Конституции Республики постановление Государственного собрания от 17 октября 2002 года о назначении выбора главы муниципального образования в городе Якутске диэн. Дьэ бу мин Саха сирин Конституционнай суукка биэрбитим туһунан заявлениены контрольнай карточка тэриллибит. Ол карточкаҕа тойон Штыров бу миэхэ суруйар Управление государственной регистрации муниципального образования при правительстве республики Седалищеву диир. Уонна дьэ буйан сыыһа кэммиккин превышение должностных полномочий диэбитэн суукка заявление киллэри оһохтааххын оннук маннык туохтаабыт уонна бу суруйар в управлении, наверное, лишние штаты, если сотрудники заняты выражением своего личного мнения в рабочее время. Бу биллэ турар Вячеслав Анатольевич сыыһа толкуйа. Бу дьоннор государственная служба сылдьар дьоннор бэйэлэрин ханааларын, мнениелэрин этиэ охтаахтар диэн. Биир уолбутун Айсен Сергеевич Николаевы үөһэттэн туруордулар. Биир өттүнэн чаты олохтоох дьоннор үгүс киһи үөрэр, дьэ бу төрүт атын биһитини биһи олохпутун билбэтэх киһини анаабаккалар бэйэбит уолбутун анаабыттара үчүгэй диэн Ол гынан баран итиннэ өйдүөххэ наада, бу Айсен Сергеевичпытын Дьөгүөр Барыыһабы албыннаан түөкэйдээн күрдьүөккэ бандьыттар олордон бара сылдьаллар. Ол дьоннору биһиги төттөрүтүн быыһыахпытын сөп быыбарга норуоттан киһини туруораммыт. Холобур итиннэ мин саныыбын. Эрнст Борисовиһы быыбарга туруораммыт, ону өйдөөн, өйөөн туруоран, кини кыайдаҕына, ол кэриэтин бииргэ үлэлээтинэр. Холобур, мин саныыбын, Эрнст Борисович кыайар күннээх буоллаҕына, оттон ол наоборот, күрүчүөккэ киирэн хаалбыттарын кырдьык эттэхтэринэ, бэйэлэрэ билиннэхтэринэ, мин саныырбар, норуот тон өйдүөн сөп этэ. Онтон биллэн турар итинник салгыы баран, холобур билигин Эрнст Борисовиһы быыбарга киллэрбэт, оннук маннык эбэтэр быыбар бириэмэтигэр түөкүннээһини оҥоро сатаан, баттыы сатаан табардахтарына күрүчүөктэртэн кыайан тахпаттар. Ол тахсыбатахтарына биһигитини манна олохтоох дьоннору салгыы халааһын бара барыаҕа диэн көрө билэ сылдьабын мин. Тоҕо диэтэххэ, биир чаҕылхай көстүүнэн буолар күндү доҕоттор чэ бу Дьокуускай куораппыт кэнники сылларга сайынна кырдьык тутуу бөҕөтө барда диэммит үөрэбит. Ол кэлэн итиннэ эмиэ туох даҕаны ис иһигэр киирдэххэ алдьархайдаах дьыалалар оҥоһулуннулар. Айсен Сергеевич даҕаны, Эрнст Борисович даҕаны иккиэн тэҥ баайыылаах уолаттарбыт. Тэҥ баайыылаахтар, иккиэн үрдүк үөрэхтээхтэр. Ол гынан баран биирдэстэрэ үөһэттэн ананан кэлэн турар. Эдэргэ ыллатын ити бу эппит туохтарбар Айсен Сергеевич үп министрин үлэлии сылдьыбыт кэмнэригэр таххыбыт түбэлтэлэр бюджекка миллиардынан харчы киирбэтэҕин, миллиардынан харчы онно-манна барбытын барытын билэр, онно кыттыгастаах курдук. Онон кинини оттон сахалыы боростуойдук эттэххэ күрүчүөккэ олордоллор. Оттон Эрнст Борисович ити өттүгэр атын көрүүлээх. Уонна оттон олоххо көрүүтүгэр даҕаны көрдөхпүнэ, Эрнст Борисович холобур тыа хаһаайыстыбатын хайдах сайыннарар, олохтоох производствоны хайдах халайар туһунан суоллары ити Роман Барашковтыын араас программа оҥорон эҥин киллэрэ сатыыллар. Онон ити толкуйдары көрдөххө арый даҕаны дьиҥ чахчы олохтоох дьон туһугар кыһаллыан сөптөөх балаһыанньа Эрис Борисовичка баар. Ол кэмматта кинилэри холобур иккиэн тэҥҥэ быыбарга киириэхтэрин мин баҕарыам этэ. Ол баҕаран барантан көҥүл быыбар диэн. Ол аата иккиэн быыбарга киирэн бараннар хайастара даҕаны кыайар күннээх буоллаҕына бииргэ үлэлээтинэр диэн, күүстэрин холбоотунар. Уонна биһигини саха дьонун барыбытын инньэ гынан холбоотунар. Уонна уопсайынан мин бу өр сылларга салалтаҕа даҕаны боростуой үлэһит да киһи быһыытынан үлэлээбиппинэн элбэх быыбардары көрдүм, бэйэм даҕаны кытта сылдьыбытым. Онон этэбин, биһи быыбар уопсайынан быыбар диэни, көҥүл быыбар диэни Россия да үрдүнэн, бу биһи республикабытыгар, улуустарбытыгар, нэһилиэктэрбитигэр сыыһа өйдөбүлүнэн туттабыт. Быыбар диэн дьону сомоҕолуур күүс буолуохтаах этэ. Үчүгэй идиэйэни өрө таһааран, холобур, ханнык даҕаны дьоннор олоҕу куһаҕан кини оҥоро сатаабаттар. Хайастара даҕаны ханнык да дьоннор олоҕу үчүгэй гыныахпыт этэ дииллэр. Ол күүһү холбуур гына. Ону холобур биһиэхэ нэһилиэк быыбара буоллун, главаны таллар, ол глава кыайтарбыт киниэхэ конкурент буолбут дьоннорун эккирэтинэн барар, үлэттэн устар, туохтуур чэ улуус дьаһалтата буоллун оннук эмиэ система киирэн хаалар, республика буоллун оннук же система дээн бу утарбыккын, миигин утары турбуккун. Ити биллэн турар табаарыстар намыһах культураттан, намыһах өйдөбүттэн общество проблемата диэн киэҥин өйдөөбөт буолууттан таххар. Общество проблемата наһаа киэҥ, салайар үлэ диэн сүрдээх уустук. Ону биллэн турар общество проблематын тэҥҥэ быһаарарга оттон толкуйданыахпытын наада. Эрис Борисович холобур быыбарга кыайара буоллар, Айсен Сергеевич бэйэтин алҕастарын аһаҕастык этэн норуокка чэ бырастыы гынан кырдьык бу маннык сыыһа-халтыны таһаара биспит эбиппит, билбэтэхпит диэннэр ону көннөрө сатыыр суолга турдаҕына, дьэ кырдьык биһиги ото сомоҕолоһон кыайыы суолугар турар буолуохпутун сөп этэ буоллаҕа. Мин сомоҕолоһуу общественнай тэрилтэ холбуйар председателэ буолабын. Онон этэбин сомоҕолоһуоххайыҥ, быыбарга икки уолбутун иккиэннэрин тэҥҥэ таһаарыаххайыҥ. Дьэ итиннэ ити тон холобур административнай ресурсаны туттаарылар араас муниципальнай фильтры игин диэн оҥороннор тон араас албастары биир киһини атын киһини да киллэрбэт, үөһэттэн хамаанданан эрэ киирбит киһи киирэр кинэҥин оҥоро сатыыллар. Онон холобур Эрис Борисович 27 араас улуус депутаттар 27 улуустан хомуйан наада. Ону ахан хирээтэ манна көрө олорор дьоннор депутаттаргытын кытта кэпсэтиҥ. Улуус аайыттан биирдии депутат син көстүөн сөп этэ. Ол көһүннэхтэринэ тон биллэр турар быыбарга киирэн бэйэлэрин идеяларын эттинэр, кэпсээтинэр. Норуот представителин быһыытынан Эрис Борисович таҕыстаҕына, биллэн турар, биһиги оттон кини хас да сыл устата эттэ, федеративнай договор наада диэн, ол онтугатын олоххо киллэрэригэр та көмөлөһүөххэйиҥ.